Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Біліп жүрегімге жазамыз, лайк басамыз, лайк басыңыздар мен қуанамын. Мына Құрманғазы алаңы, фантаны өшіріліп тұр. Қарама-қарсы Агила сауда орталығы бар. Тауыр Сұлтан ба, сонда бизнес орталығы бар. Так, ана жақта арын бар. Құрылыс дүкендерін сатады, құрылыс заттарын сатады. Өте жақсы реконструкция жасаған. Қарайды адамдар. Біліп жүрегімізге жазыламыз кешке арада. Қатты кісі көп болады деп айтпаймын, енді постоян жүретін жолым былай көп аяқпен қыдырмаймын да. Мындай бар екен, күшті жасаған асфальт. Мына жақта тұр контора дейді. Сейчас парк. Ондай қатты үлкен парк емес. Орны жоқ. Бірақ отыратын жер бар. Так. Балалар ойнайтын жер бар. Жақсы қарайды адамдар. Көріп тұр, бұйырсаң бәрі газон болатын бар енді. Жақсы мән беріп жатыр. Жақсы жер. Так. Балалар ойнайтын жер. Күн өте қатты ыстық емес. Былай сыртқы көзге көрінгенімен. Бұйырса мына үйлерде де енді ақтайтын болар. Күшті ойнайтын жерлер бар. Так, да, офа, качели с бетты шарас. Так, о, у нас жили мусор, урна бар, я керек попросту адам, дар, сок шеп, литкинде. Так, кішкентай өзіне тропинка бар. Так, без смог барды баяды өшелі астана болды. Караоке бар жанында, ақшан ол кішкен бар. Қыдырып шаршасаң, пожалуйста. Караокең бар. Так, азаттық көшесі. Оң жағымызда. Біз мына жерден келдік. Мына жерден тағы параллель жол бар. Банағы детская балалар ойнайтын жер. Біз жүрдік. Құрманғазы мемлекеттік қорғауында. Құрманғазы міне алаңы. Күшті күн. Біліп жүрегімізге жазылыңыз, осы видео лайк басыңыз. Жақын жерде тұрсаңыз, комментарий жазып кетсеңіз. Бана ән жермен бастадым мен. Ән жермен келдім.